Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid dharain amin. Summa sa'ida ila sama'is salisati fastaftaha Jibrilu qila wa man hadza qala Jibril qila wa man ma'aka qala Muhammad qila aw qad ursila ilaihi qala na'am qila marhaban bihi wa ahlan hayyahu Allahu min akhin wa min khalifatin fa ni'mal akhu wa ni'mal khalifatu wa ni'mal maji'u ja'a fa futiha lahumā falamma khalasa idza huwa bi Yusuf wa ma'ahu nafarun min qaumi fasallama alaihi faradda alaihi salam thumma qala marhaban bil akhi salih wan nabi salih wa da'a lahu bi khairin wa idza huwa qad u'tiya syatral husni wa fi riwayatin ahsana ma khalaqallahu qad faddala an-nasa bil husni kal qamari lailatal badri ala sairil kawakibi. Qala man hadha ya Jibril qala akhuka Yusuf. Summa sa'ida ila sama'is salisah. Kemudian naiklah Nabi kita bersama dengan Jibril ke langit yang ketiga. Sesudah pertemuan di langit kedua dengan Nabi Isa dan Nabi siapa? Nabi Yahya. Lalu sama prosesnya dengan nang tardahulu bakatok dahulu lawang langit ketiga takuni pulang siapa di luar aku siapa aku Jibril serta siapa berserta Nabi Muhammad apakah hanya diutus iya nyar dibuka ternyata di langit nang ketiga itu Nabi kita bertemu dengan Nabi Yusuf alaihissalam. Kesan pertama Nabi kita melihat Nabi Yusuf itu apa? Rupa bagus. Ambilan. Ini datang. Falamma khalasa ketika sudah melewati pintu dibukai sudah lawang idza huwa bi Yusuf wa ma'ahu nafarun min qaumi ternyata di situ ada Nabi Yusuf dan beserta dengan Nabi Yusuf nafarun min qaumi sekelompok manusia daripada kaum Nabi Yusuf. Satu pelajaran nang tada dahulu kayak itu juga nang tada dahulu kayak itu Nabi Adam beserta kaumnya, Nabi Isa beserta kaumnya, Nabi Yahya beserta kaumnya. Sekarang di langit ketiga pun Nabi Yusuf wa ma'ahu nafarun min qaumi besertanya satu kaum, satu golongan daripada kaumnya. Kada beretaan pengertiannya itulah nafarun tadi satu kelompok daripada kaumnya. Jadi ada sebahagian daripada kaum Nabi Yusuf nang bersama Nabi Yusuf. Itulah mungkin nang ujar Nabi kita almar'u ma'aman ahab. Ketika seseorang mencintai seseorang nang lain maka dikumpulkanlah. Jadi orang nang benar-benar cinta daripada kaum Nabi Yusuf tadi kepada Nabi Yusuf maka tak kumpullah mereka dengan Nabi Yusuf. Kayak itulah dengan nabi-nabi nang lain. Di sini pentingnya kekuatan mahabbah, kekuatan cinta. Cinta itulah yang akan mengumpulkan. Jadi orang-orang yang cinta lawan Rasulullah misalnya itu nang dipikirkan itu tuh kayak apa supaya walau ke surga kada maulah mereka senang atau kada maulah mereka itu mencapai puncak nang diharapkan, nang diinginkan bukan sekadar surga. Tetapi keinginan itu adalah
tak kumpul lawan Rasulullah. Itu lebih dikehendaki gitu. Ketika Nabi kita telah disakiti benar oleh orang kafir, itu sahabat-sahabat itu begilir ronda di rumah Rasulullah, masih di Mekah. Jadi dijaga karena tahu orang-orang kafir Quraisy itu hendak membunuh Nabi bila nyalengah. Lalu malam menjaga, begilirah sahabat-sahabat ini menjaga. Sahabat malam atau kayaknya siang Nabi hendak kemana, mesti ada yang mengawal Nabi kita. Sampai turun ayat nang berbunyi, wallahu ya'simuka minan nas. Allah memelihara engkau daripada manusia. Jadi pemeliharaan diambil alih oleh Allah. Jadi Allah, aku menjaga, kada usah lagi kamu pengawal, kada usah lagi ronda. Maka diumumkanlah oleh Nabi lawan apa nih anggota ronda, kumpulkan. Ujar Nabi, sudah turun ayat ini, wallahu ya'simuka minan nas. Aku sudah dijamin Allah pemeliharaan, kada ada kau membunuh. Nah, jadi mulai saat ini aku kada perlu lagi di ronda. Nah, lalu bubarlah sahabat-sahabat tadi. Jadwal dibubarkan, kada ada lagi ronda. Lalu malam hari Nabi kita guring. Bangun guring, Nabi kita hendak berwudu. Ternyata masih ada seorang sahabat duduk di pelatar. Di rumah Nabi masih ada seiko. Kalau ditakuni Nabi, kamu kada anu aja Nabi, kada mendengar kata dia pengumuman. Mendengar ya? Nah, berarti ujar Nabi kada usah lagi ronda. Ayo kamu boleh. Kada wae Rasulullah ya, kada masalah itu. Ulun ini bukan masalah ronda, tetapi ulun ini memang hendak beparak tarus lawan pian. Ulun rasanya kada kau berpisah lawan pian. Jadi izinkan ulun di sini aja, tetapi bukan untuk ronda, tetapi apapun nang pian suruh ulun siap. Ulun hendak berkhadam lawan pian. Itulah yang mengajutakan sebenarnya bagi Rasulullah. Ada orang nang demikian besar cintanya lawan Nabi. Nah, lalu sampai Nabi duduk mengawani orang itu tadi, sampai akhirnya Nabi kita itu menawarkan, karena Sidin pun tahu ini orang cinta luar biasa lawan Sidin. Nabi pun cinta juga lawan orang itu. Lalu ditawarkan oleh Nabi, sekarang ujar Nabi, ikam ini sebenarnya nang ikam kehendak kita, keperluan ikam ini hajat ikam apa? Sambat lawan aku. Kena aku memberi atau menyakada aku minta akan lawan Allah. Kamu hendak napa gerak? Napa lagi? Hendak rumah, hendak kawin, hendak napa? Hendak bisian toko, hendak bisian kabun, napa? Punya aku kada menyada, aku kebari cara bahasa kita kada ada, aku minta akan lawan Allah, pasti diberi Allah. Nah, apa kata-kata sahabat itu tadi nah? As'aluka murafaqataka fil jannah. Ulun minta sabuting aja wahai Rasulullah. Ulun hendak tak kumpul pian ini sampai ke surga. Itu aja nang dikehendaki itu. Ulun hendak tak kumpul pian sampai ke surga. Karena kita di sini memang kumpul sudah, ulun kebahagiaan adalah para lawan pian. Tetapi nang ulun pikirkan tuh kayak apa kayaknya di akhirat kita. Pian nyata ke surga, ulun ini kada tantu. Seandainya kena ke surga juga, pian tinggi benar, ulun di bawah benar. Maka ulun kada kawa terpisah lawan pian. Jadi adalah jalan doakan orang lawan Allah, mudahan ulun tak kumpul lawan pian pulang di dalam surga. Jadi memang ada perhatian orang-orang, maka itu keinginannya ketika ditawari hendak tak kumpul lawan Rasulullah. Kan kita ini kadang-kadang membayangkan aja tuh menyanda orang rejak model kayak menawari tadi tuh napa garang nangkem hendak belum tentu permintaan aku nih cita-cita sebuting aja lagi hendak tak kumpul Rasulullah. Karena boleh jadi tadi aku hendak beisian
Apakah? Nang kita kehendaki itu kebanyakan nang dikehendaki orang tuh dunia. Padahal dunia tuh nyata tapi pisah. Nah, ini satu pelajaran benar aja dulu nih kita mengambil pelajaran. Nah, lalu didoakan oleh Nabi. Lalu didoakan oleh Nabi supaya kita kumpul di dalam surga. Cuman ngaran doa itu harus disertai usaha. Lalu ujar Nabi, "A'inni ala nafsika bikasratis sujud." Ikam sabuting aja amalan ikam harus rajin-rajin sambahyang sunnah. Jadi ada usahanya itu juga. Karena Nabi katujuan sambahyang, maka disuruh Nabi lah juga sambahyang, didoakan oleh Nabi. Jadi ini satu pelajaran bagi kita dulu sampai di sini, yang supaya di hati kita itu keinginan itu tak kumpul lawan Rasulullah itu bujur-bujur kancang. Itu kadang sakadar hendak beratan, hendak lah tak kumpul Nabi siapa kadang hendak. Tetapi ketika kita ada pilihan-pilihan tuh, malah lawan Nabi kata kagenangan, nang lebih kita kehendaki di dalam hati kecil kita itu berdasarkan nafsu kita, malah dunia aja nang kita kehendaki. Waktunya usaha supaya memarakakan lawan Nabi kada tapi kancang. Usaha mendapatkan dunia jauh lebih kancang. Contohnya usaha memarakakan kita lawan Nabi itu salawat misalnya. Salawat itu setiap kali sabuting salawat itu seakan-akan salangkah kita beparak lawan Nabi. 2 kali 2 langkah. Amun kita bujur hendak parak itu bilang kada tapi anu lagi karena kita merasa jauh bang daripada Rasulullah. Aqrabukum minni manzilan yaumal qiyamati aktsarukum alayya salatan. Orang yang paling dekat tempatnya dengan aku pada hari kiamat adalah orang yang paling banyak daripada kamu salawatnya. Jadi karena Nabi itu dibawa bendera sidir. Ada benderanya Liwaul Hamdi ngarannya Liwaul Hamdi, bendera Rasulullah hijau, tulisannya putih la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Karena kelihatan aja dari seluruh padang mahsyar melihat aja. Cuma ada nang dari jauh melihat, ada nang dari parak melihat, ada nang di bawahnya sudah benaung di bawah bendera Rasulullah. Itu diantara usahanya apa supaya kita parak kasih itu langkah-langkah kita nih wayah ini memindahnya sudah di situ wal taffatis saqu bisaq ila rabbika yauma idzinil masaq. Itu antara landau lawan landau kita tuh rapat di situ kada kau berkitar lagi kita di mana kita tak andak disitulah berenai. Kada kau lagi menyasah melihat aja Rasulullah tapi jauh benar. Untungnya orang nang parak itu untungnya wahai Rasulullah tarik ulun kayak apa kita seorang juga pengulir bersalawat lagi di dunia. Nah, jadi sebenarnya mereka nang kekayaan tadi nang wa ma'ahu nafarun min qaumih itu hasil usaha. Kenapa maka umat nang sebahagian sekelompok ini kawa parak lawan Nabi Yusuf? Karena usaha mereka lagi di dunia memang berusaha supaya parak juga. Kayak itulah kayak lawan Rasulullah, kayak itulah kita lawan guru kita. Cinta nang bujur itulah nang akan mengumpulkan, tetapi bukan sekedar perasaan pengakuan benar aja nang bujur. Nah, namanya sidqul mahabbah. Di antara tanda sidqul mahabbah adalah mutaba'ah. Tadi memperbanyak salawat itu tanda sidqul mahabbah. Nah, apalagi mutaba'ah, terus berusaha mengikuti Nabi kita, itu tanda mahabbah. Menghidup-hidupkan sunnah, jar Nabi, istilah Nabi juga itu tanda mahabbah. Man ahya sunnati faqad ahabbani. Orang-orang nang katuju menghidupakan sunnah. Nah, kayak apa hendak menghidupakan sunnah dipelajari dahulu. Sejarah Rasulullah nih dipelajari kayak apa sih din lalu dihidup-hidupakan. Nah, itu tanda cinta. Menghormati ahlul bait dengan sepenuh hati dari dalam hati nang dalam, bukan secara luarnya gitu. Itu tanda bujur orang cinta kepada Rasulullah. Ujar Sayyidina Umar Ibnu Khattab radhiyallahu anhu, wahai keluarganya Rasulullah, kalian itu lebih aku cintai daripada keluargaku sendiri. Sayyidina Umar biasa memanggil, sudah jadi khalifah, memanggil Sayyidina Husain.
supaya datang ke rumah Siti. Lalu tulaklah, jadi ada mau utusan, wahai Sayyidina Husain, Sayyidina Umar hendak mendapat pian di kantor gubernur, adanya gubernur lagi bang, khalifah itu presiden, mulalah, wah inilah. Tulaklah, cuma istananya rumah biasa aja bang. Tulaklah Sayyidina Husain. Sampai di halaman rumah Sayyidina Umar, tasampuk lawan anak Sayyidina Umar nang bangran Abdullah ibnu Umar. Tasampuk. Nah, jadi mengucap salam, assalamualaikum, waalaikumsalam. Ada apa ujar anu? Ada apa ujar Abdullah ibnu Umar. Nah, anu aku ada panggilan disuruh menghadap oleh Khalifah Amirul Mukminin. Ikan pang ada apa? Aku nih hendak ada keperluan lawan abah bang lainnya. Cuma abah awur. Kada terima sidin aku kada si ujar panjaga nih abah lagi sibuk. Jadi aku gak boleh. Mandangar kayak itu tadi ujar Sayyidina Husain itu dalam hati nih, anaknya Jakarta kau betamu, anaknya Jakarta kau betamu, apalagi aku. Lalu babuliklah Sayyidina Husain kada jadi bilang. Sampai waktu sembahyang ke masjid tengah hari betamulah di situ Sayyidina Umar jadi imam pak. Jadi betuntung salam tuntungan menoleh ke belakang ada Sayyidina Husain, langsung aja nang depan diri Sayyidina Umar. Nah, wahai Husain, kenapa tadi maka ikam aku kiau ke rumah kada datang, apa nang mencegah ikam ada kesibukan apa maka kata kau datang. Ujar Sayyidina Husain, ulun tadi sudah datang sampai ke halaman rumah pian, cuma ulun melihat tadi Abdullah anak pian kada pian tarima, jadi ulun makin nyaman ulun jadi ulun bergulik. Jangan kayak itu wahai cucu Rasulullah, ikam itu lebih penting daripada anakku. Kayak apa aja sibuknya aku, amun ikam nang datang pasti kau terima, kau kalahkan nang lain. Balahin kalau anak ini urusan pribadi akan kau kalahkan dengan urusan agama, urusan negara. Abdullah ibn Umar biasa jauh takun lawan bah kenapa maka gajinya Husain itu lebih banyak daripada gaji ulun, padahal kami ini seumur, gawian sama aja, tugas sama aja. Napa aja tugas kurang Islam nih kami laksanakan, sama-sama berperang, sama umat berperang, napa pun sama aja. Napa maka itu tak banyak. Ujar Sayyidina Umar, ketahuilah bahwa Husain itu lebih baik daripada ikam. Abahnya lebih baik daripada abah ikam. Mamanya lebih baik daripada mama ikam. Kainya lebih baik daripada kai ikam. Kada ada kelebihan ikam sabut-sabuting daripada Husain. Wajarlah kalau inya lebih istimewakan daripada ikam. Ujar Sayyidina Abdullah ibn Umar, sejak itu aku mengetahui bahwa aku kada mungkin menyamai Husain walaupun dari segi umur sama kakawanan biasa. Tetapi kemuliaannya abahnya siapa? Sayyidina Ali. Abah seorang pang Sayyidina Umar. Lebih afdal dianggap minantu Rasulullah bang, pintunya ilmu Rasulullah. Mamanya bang, mama seorang ini bang Siti Fatimah, kainya Rasulullah. Nah itu sebagian-bagian tuh daripada tanda mahabbah kita lawan Rasulullah. Nah hidup akan sunnah, menghormati keluarga Rasulullah, memperbanyak membaca salawat. Napa nang diharapkan tadi supaya kita tak kumpul lawan Rasulullah, parak lawan Rasulullah. Orang-orang nang parak lawan Rasulullah pandahuluan dimasukkan Rasulullah ke dalam surga. Nyaman bener. Kainalah di padang mahsyarnya. Ketika terjadi huru hara ngarantunya panasnya luar biasa, ya Allah tadi kelaparan, kehausan, sampai ada nang paluh tikas pinggang, tikas bulu, ya Allah. Lalu orang-orang sudah kada tahan lagi, lalu kisahnya kan panjang bang, ini datang kepada Nabi Adam, wahai Nabi Adam, pian minta akan lawan Allah supaya dimulai aja hisab. Ujar Nabi Adam, aku kada wani, aku menggenang kesalahan mungkin kayak apa. Lalu datangin Nabi Nuh, kayak itu aja Nabi Nuh kayak itu pulang menandar kepada Nabi Ibrahim menandar kepada Nabi Musa menandar lawan Nabi Isa akhirnya lawan Nabi kita. Lalu Nabi kita lah nang analaha. Lalu tulaklah Nabi ke bawah aras. Aras di padang mahsyar itu dibawa
dipikul oleh 8 orang malaikat, ada tahu yahmilu arsy rabbika yauma idzin fawqahum samaniyah. Lalu Nabi kita sujud di situ. Sujud Nabi kita. Lalu ujar Allah, ya Muhammad irfa' ra'sak. Wahai Muhammad, angkat kepala engkau. Was'al tu'ta. Minta. Kenapa hendak kau minta, niscaya diberi. Wasfa' tusyaffa', berilah syafaat kepada siapa yang engkau kehendaki, niscaya kuizinkan untuk memberi syafaat. Lalu Nabi kita berbuat. Ujar Nabi kita, ya Allah, la as'aluka li nafsi. Ulun kada meminta gasan diri ulun. Wala li Fatimah binti, dan bukan untuk Fatimah anak ulun. Wala li Abbasin ammi, dan ulun tidak meminta bagi Sayyidina Abbas paman ulun. Wala li Safiyata ammati, dan bukan untuk Safiyah bibi ulun. Walakin as'alu li ummati, ulun meminta gasan umat ulun. Nah, Nabi sayang di situ, dituduh sayang benar lawan kita. Cuma kitanya kurang sayang, lalu kada tapi hendak beparak. Jadi seharusnya kita imbangi kecintaan Nabi lawan kita tuh luar biasa, kitanya nang kurang. Buktinya tadi ya kada tapi perhatian lawan Nabi. Nah, lalu didatangilah oleh Nabi orang-orang nang lalu dapat izin daripada Allah. Ujar Allah Ta'ala, adkhiluk man ma'aka ilal jannah. Masukkan wahai Muhammad orang yang beserta engkau itu ke dalam surga minal mu'minin. Didatangi Nabi lah ulang orang-orang nang parak sidin, nang takumpul lawan sidin, dibawa bendera sidin, langsung dibawa ke surga sebelum hisab dimulai. Itulah orang-orang nang disebut yadkhulunal jannah bighairi hisab. Di dalam satu riwayat, sulusun min ummatik ya Muhammad yadkhulunal jannah bighairi hisab. Sepertiga kayaknya daripada umat ikam wahai Nabi masuk surga kada hisab. Artinya sepertiga daripada umat Rasulullah itu kayaknya tak kumpul di sekeliling Rasulullah ini langsung dibawa sidin. Nang bahisab itu 2/3. Kenapa maka 2/3 bahisab? Karena jauh pang lawan Nabi. Tak kajal-kajal dibuncu-buncu manakah. Inya kalakuannya juga bang di dunia kada kayak umat Nabi, kada meniru Nabi. Lalu tak kumpul gawian kayak orang Amerika, maka tak ke Amerika duduknya. Gawian kayak Cina, tak ke Cina andaknya. Gawian kayak bukit, tak ke bukit andaknya. Ada kisah nih umat Nabi kita nah, gawiannya kayak umat Nabi Lot. Bibinian sama bibinian, lalakian sama lalakian. Itu mulai di dunia aja kuburnya sudah dipindah oleh Allah ke kota Sodom. Jaka dibongkar ke siangnya dipatak, bongkar ke malamnya kuang. Kamana mencari kadanya nang di Al-Kahf bang di kota Sodom. Tahu kota Sodom? Kada tahu, ulun kada tahu juga. Kotanya Nabi Lot nang dihancur Allah Ta'ala tah. Bukan Sodomi itu ya. Kan mulai di dunia kuburnya sudah dipindah, dibangkitkan kan beserta umat Nabi Lut juga ya kan. Napa maka itu gawiannya man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum. Barang siapa mengikuti kelakuan satu kaum, maka mereka akan dikumpulkan dengan kaum itu. Mudahan kita nang sepertiga nang kakumpul di sini. Yalah, ada ilmunya nih, sudah ada ilmunya lain orang nang ada ilmunya kada tahu kisah artinya dah. Takajut karena di situ kita sudah tahu ada manggawi juga sadang, ada hendak berparak juga. Nang supaya karena di situ ada Rasulullah, ada yang kisah-kisah Nabi Yusuf nang sedang kita baca nih. Nabi Yusuf wa ma'ahu nafarun min qaumih. Nang kita hendak itu di situ karena ada Rasulullah wa ma'ahu nafarun min qaumih, beserta Nabi ada segolongan daripada kaum Nabi nang saling banyakan dan kita termasuk di situ. Napa nang mengumpulkan mahabbah. Nah lalu kita kembali kepada kisah Nabi Yusuf. Banyak sebenarnya pelajaran daripada Nabi Yusuf. Setengah jam sudah lah. Kamu kan di mahibanyar tuh mahabbah. Lu ambil sebutin aja kan lah supaya jangan terlalu banyak kisahnya. Bukan Nabi Yusufnya nah anak lu ambil kisah Siti Zulaikha-nya aja.
Kisah Siti Zulaikhanya aja. Nabi Yusufnya saling panjangan. Baca aja kan pian surah Yusuf, dasar surahan tuh kisah Nabi Yusuf aja. Bila membaca surah Yusuf berarti kisah Nabi Yusuf. Walau udah mengerti. Ulun hendak mengambil kisah sedikit saya potong. Kisah Siti Zulaikha. Bagus jadi pelajaran. Karena kisah bibinian maknya lah. Nah, jadi kebetulan majelis bibinian mengambil pelajaran, belajarlah daripada Siti Zulaikha. Zulaikha juga kalau ngarannya lah. Ya, Siti Zulaikha. Di dalam Al-Qur'an kan ada pang disebut Zulaikha. Di dalam Al-Qur'an disebut Imra'atul Aziz. Imra'atul Aziz. Nah, artinya perempuan atau istri dari seorang pembesar kerajaan. Perdana menteri kan ngarannya atau menteri kan apakah ngarannya. Pokoknya lakinya itu Al-Aziz itu bukan ngarannya. Bininya Aziz itu aja lain Aziz kita itu lain. Al-Aziz itu pembesar, orang yang mulia di kerajaan Mesir. Hanya sedang bisa jabatan tinggi lah di kerajaannya. Itu nang manukari budak Nabi Yusuf itu dijual orang sebagai budak, ditukari oleh Al-Aziz tadi. Lalu diatar ke rumah, ulah jadi budak di rumah. Nah, tetapi ternyata sesudah beberapa tahunnya halus asalnya masih kekanakan, ketika sudah menginjak remaja. Nah, Imra'atul Aziz ini nang bangaran Zulaikha tadi jatuh cinta, tergoda lah lawan Nabi Yusuf tadi, padahal seorang lelaki. Nah, ini pelajarannya sampai di sini aja dulu nah. Padahal seorang lelaki. Nah, itu pelajarannya tak di garis bawah itu. Artinya kada boleh lagi yang sudah balaki itu jatuh cinta ke lain kada kawal lagi. Tahan pandangan mata, tahan tangan daripada mecek SMS dan sebagainya. Sudah balaki pang ngatakan cuma kayak itulah tadi kisahnya tergoda. Untung Nabi Yusufnya itu dipelihara oleh Allah. Nabi Yusuf nang dipelihara oleh Allah. Jadi bisa aja bang Allah menyayangi kita. Jadi kadang-kadang seorangnya kada tahan, tetapi Nabi Yusufnya nang tahan. Lalu alhasil selamatlah daripada dosa. Itu bentuk kasih sayang Allah juga sebenarnya. Jadi di situ pun tanda bahwa sebenarnya Imra'atul Aziz atau Zulaikha itu termasuk orang yang disayangi oleh Allah, buktinya dipelihara. Kada sampai terjadi perzinahan tadi, perselingkuhan tadi itu, walaupun memang mengaku walaqad hammat bihi wa hamma biha. Tapi Nabi Yusufnya laula an ra'a burhana rabbih. Nabi Yusuf dipelihara Allah melihat tanda dari Allah. Ringkasnya Nabi Yusuf dipenjarakan tanpa salah oleh pembesar ini tadi. Nah, dikirim ke penjara aja sudah Yusuf supaya rumah tanggaku damaian, padahal nang salah nang bini. Itu taguran pulang kok salah bini seorang orang nang dipenjarakan, padahal gara-gara Nabi Yusuf nang jadi selamat kada terjadi perselingkuhan tadi. Cuma kayak itulah nasibnya Nabi nah. Sudah seorang nang digoda, seorang nang dihukum di penjara. Di dalam penjara Nabi Yusuf bertamu lawan dua orang tahanan yang lain. Nah, ada satu orang nang gawiannya memaras anggur, nang saikong bola roti. Lalu salah seorang berkisah, aku aja malam tadi tak mimpi memarah anggur. Lalu banyu anggur itu tadi itu gasan minuman raja. Lalu aku persembahkan lawan raja. Kayak masih gawianku sehari-hari di istana. Ujar Nabi Yusuf, aku ini dilajari Allah tafsir mimpi. Temannya Ikam hendak aku mentafsirkan mimpi Ikam. Ayo. Nah, lalu ujar Nabi Yusuf itu tafsirannya bahwa Ikam akan kembali kepada tugas Ikam. Kayaknya Ikam babulik pulang. Jadi tukang siapakan minuman raja. Itu tafsirnya. Lalu ujar Nang Saikong. Nang Saikong ini kada percaya bahwa Nabi Yusuf itu ahli tafsir mimpi. Lalu ini hendak mau olo-olo. Aku tak ada juga mimpi aja. Padahal di karang-karangnya benar aja. Aku nih samanya kan bekas pegawai raja berjiwa. Aku tak mimpi berulah rute. Kisan raja juga. Lalu ibu masak rotinya aku hendak dia cipir, aku bawa air, aku junjung di kepala, hendak matar ke hadapan raja. Ternyata di tengah jalan. Nah ini di karang-karangan tadi bang. Sekalinya disambar burung.
Sambar burung rutinnya dipatukinya di bawahnya habis. Jadi ketika aku hendak matar ke hadapan raja rutinnya habis sudah. Apa artinya aja? Apa tafsirnya? Ujar Nabi Yusuf artinya ikan cagar dibunuh raja. Kepala ikan itu cagar panggal kena. Karena kepala nang anu roti tadi. Takajutnya mendengar nang itu kada jago bakar ramput bener aja. Ujar Nabi Yusuf ketentuan Allah kada dirubah. Kan kada lawas datanglah datanglah tentara, ujar tentara. Sudah diketahui nang bersalah. Ini berdua-duanya dicurigai salah satunya bersalah hendak menaruh racun ke makanan raja. Ujar tentara diketahui sudah pemilik racun itu adalah tukang roti. Ikan bebas kembali kepada tugas semula memarah anggur menyiapkan minuman raja. Tukang roti bertahan menunggu waktu gesan dipancung. Nah lalu ini kembali bertugas. Pada satu hari raja ini berkisah. Ujar raja aku tak mimpi. Nah, mimpi aja nih lagi kisahnya. Aku tak mimpi melihat 7 ekor sapi kurus. Imba itu ada pulang 7 hikung sapi lamak. Tapi tahu-tahu nang kurus ini mendatangi sapi nang lamak dimakannya sampai habis. Tatap kurus pulang. Aneh benar. Imba itu ada batang gandum nang karing. Ada 7, ada batang gandum nang subur. Dililit oleh nang karing ini sampai habis matian nang subur. Nah, apa artinya ini? Nah, lalu bawa kumpulan orang-orang nang ahli, nang alim-alim kada denang kawannya, tahu bingung berataan. Lalu nang ini menyurungi banyo, mendengar itu ulun ya ada berisian kawan dahulu di penjara. Inya bisa menafsirkan dan tafsirnya bujur kisahkan buktinya ulun nenek sama orang tak mimpi kayak ini kawan ulun nang dibunuh tuh kayak itu mimpinya dan pas ajar aja kiau. Nah di sini awal-awalnya itu maka dipanggillah dikeluarkan dari penjara. Nah, lalu ditafsirkan oleh Nabi Yusuf bahwa kita ini akan mengalami musim subur selama 7 tahun. Kemudian kayaknya kita akan mengalami musim kemarau 7 tahun berikutnya. Nah 7 tahun kemarau ini akan menghabiskan pakulih selama 7 tahun. Jadi harus kita simpan makalahan nang 7 tahun ini supaya cukup gasan 7 tahun berikutnya. Jadi harus berbanyak artinya 2 kali biasa. Supaya kayaknya di musim kemarau itu kita masih ada dan akan habis juga bang tapi dimakannya oleh nang kurus ini tadi nang lama cuma nang penting mayo dulu kayaknya itu akan normal kembali 14 tahun jagarnya. Namun kayak itu jadi kita harus bahas dia lah ini mau urus pertanian perkebunan. Ujar Nabi Yusuf amunnya pian izinakan ulah ulun nang mau urusi masalah ini. Nah kayak itu aja langsung maka diangkatlah menjadi menteri pertanian kepala bulog dan sebagainya nih bidangnya pokoknya mau urusi itu dan itulah nang diurus Nabi sampai akhirnya raja meninggal. Itu terjadilah kisah nang kalaparan nang sampai bertamu lawan undang sanak dan seterusnya telah karena ini diringkas saja kisahnya. Walhasil raja meninggal, kada berisian anak, rakyat apa ngarannya menteri-menteri dan rakyat rapat. Walhasil Nabi Yusuf lah diangkat jadi raja. Peringkas kisahnya. Pada satu hari. Nah, ketika Nabi Yusuf sudah jadi raja, kerajaannya makmur. Nabi Yusuf bakuliling kerajaan di kota Mesir, keliling kerajaan. Di pinggir jalan melihat seorang perempuan gila. Gigilaan, bajunya compang-camping, awaknya koros karing, rambutnya apa? Nah, kusut. Napa kata-katanya? Wahai kekasihku Yusuf, wahai kekasihku Yusuf. Itu aja kata-katanya tuh. Cuma belagu pun kada tahu lagunya lagu kayak apa kata. Lagu akan entah ya. Baunya itu aja nang diucapkan Nabi Yusuf dari kereta kudanya pinando. Oh ini julak. Julak liha jana jar guru masih tah. Ujar Nabi Yusuf mandak daula lawan supir mana supir kereta kuda nah. Mandak itu nah bawa perempuan nah. Bingung nan bawa ke istana. Suruh mandi bersihi di pakaiannya. Lalu dilajari 2 kali syahadat. Dihadapkan kepada Siti Zulaikha. Lalu dilajari langsung Nabi Yusuf nang melajari ilmu agamanya asalnya agamanya menyembah matahari.
kafir. Nang laki mati sekalinya sudah. Sementara seorang hati terganggu, karindangan tadi itu. Jadi kada tahu apa lagi sampai jadi gelandangan tadi itu, ada tahu apa, kada tahu diri lagi. Cintanya luar biasa lawan Nabi Yusuf. Lalu dilajari agama, lalu masuk Islam. Masuk agama Islam langarnya adalah ini barataan agamanya agama Islam, sabujurana adalah agama di sisi Allah, inna dina indallahil Islam. Lalu dilajari ibadat, dilajari ilmu tauhid, nang saperlunya aja tuh dikenalkan lawan Allah. Tahu sebagaimana nang kita ketahui ini bahwa seluruh nikmat daripada Allah. Tugas kita ini adalah menghadap Allah. Kita hidup di dunia ini cuma sebentar. Kita kaya mati, sesudah mati masih ada kehidupan lagi, kehidupan barzakh. Itu ada akhirat kekal selama-lamanya. Di akhirat itu ada surga, neraka. Itu aja tah kesimpulannya tuh. Lalu dilajari cara sembahyang, cara berwudu, jaga kita macam-macam ibadah dilajari. Dan akhirnya dikawinilah oleh Nabi Yusuf. Jadi dikawini oleh Nabi Yusuf. Sekarang sudah menjadi istri Nabi Yusuf, kembali cantik seperti sedia kala pula. Tetapi ada terjadi perubahan besar, yaitu Sidin itu imbah itu kada peduli lagi lawan Nabi Yusuf. Nang ada di kamar itu beribadat siang malam, menangis, beribadat sembahyang, sujud, menangis kada itu aja, salam, berdiri pulang salam, kada tahu urusan dunia lagi. Sampai-sampai Nabi Yusuf nang malam-malam hendak mendatangi di kamar ngaran pengantin baru, malah melihat ini sambahyang aja menyebut salam di mandang Nabi Yusuf. Nabi Yusuf sadang-sadang kalau kita istirahat yuk. Nah itu bahasa halus saja bang, paham aja sudah dah ya. Sadang kalau kita mengantuk kita guringan. Wahai Yusuf, ujar Siti Zulaikha, nang kakak itu urusan nang kakak itu kayak ini aja, isu-isok gin kau aja, malam ini waktu kita beribadah kepada Allah. Siang hari Nabi Yusuf bisa salah urusan istirahat bulik, kalau kena istirahat ayangnya. Kalau ay bara-bara sudah nih kan sadang sampat aja nih bisa sampat akan. Sekalinya lagi beribadat pulang di atas sajadah aja di tangan tasbih. Dibawain Nabi Yusuf itu pulang nang kakak itu kain aja dulu. Ini kita beribadat ikam bagawi, aku beribadat di rumah kain aja urusan nang kayak itu kau aja malam-malam terus. Kan aneh kalau lah. Sampai akhirnya ditakutin Nabi Yusuf kayak itu tuh jaga kita nih asam muyak dia sudah. Wahai Zulaikha, ajar Nabi Yusuf, ingatlah bahari. Lagi ikam tuh jadi bininya pembesar itu nah jadi bininya mantri. Ikam kita ini masih kada halal lagi yaitu ikam sampai rabit bajuku. Sekarang ini sudah halal. Jadi ibadah kita bakumpul nang bahari jadi dosa gini ikam kan hakun aja menggawe ini sekarang jadi ibadah jadi pahala kan apa maka bina jual mahal benar. Napa jawaban Siti Zulaikha? Wahai Yusuf, ketahuilah aku itu jatuh cinta kepada engkau, tergila-gila kepada engkau di saat aku belum mengenal Allah, di saat aku belum tahu agama, di saat aku masih sesat. Dan ikam juga sekarang nang mengenalkan, ikam juga nang melajari aku sekarang lagi jatuh cinta kepada Allah. Sekarang aku lagi menyesali dosa-dosaku nang sepanjang hidupku bahari. Aku hendak memanfaatkan sisa umurku ini gasan kembali beribadah kepada Allah, mengisi kekurangan-kekurangan nang bahari, menebus kesalahan-kesalahan bahari. Izinkan aku sisa umurku ini hendak beribadah lawan Allah Ta'ala aja. Ini satu pelajaran yang luar biasa seharusnya gasan kita kayak itu tak. Orang hanya aja masuk Islam tapi sudah dapat hidayah, merasakan umur 50, sudah 60, sudah hanya masuk Islam. Nah, siapa umurku bahari tak buang-buang? Aku sisa umur ini kada hendak lagi ku buang-buang. Ternyata nang aku bahari maksiat itu sekalinya barataan nikmat nang ku pakai Allah nang memberi cuma aku kada tahu. Seharusnya ini disyukuri, dibawa beribadat. Allah memberi gasan beribadat umur, nikmat dari Allah harta, nikmat dari Allah awak, nikmat daripada Allah nang bahagia. Nang aturannya kita beribadat seumur hidup tuh ya tuh kada cukup. Kada mayu gasan menyukuri nikmat nah. Tetapi malah bahari dibuang-buang waktu, dibawa maksiat, dibawa menyasahi dunia. Sekarang sudah masuk hidayah. Sudah masuk hidayah, napa aku hendak beribadat aja, aku hendak menebus seluruh kesalahan. Itulah arti taubatan nasuha. Jadi kayak itulah orang nang bertobat. Satu pelajaran bagi kita tuh, kita belajarlah daripada Siti Zulaikha supaya kita bertobat. Jangan nang imbas sudah masuk Islam pina aku kurang lebih aja gawian kayak bahari. Berarti dia kayak hidayah kada masuk.
Masih nafsu aja diturutan. Sekarang pembicaraan kita nang tadi nafsu dulu, inna nafsa wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaratun bisu. Aku bahari menurutakan nafsu, nafsu itu terus menyuruh kepada kejahatan. Sekarang atasanku ampih nafsu-nafsu sudah kutundukkan, aku sekarang baisian atasan Allah. Maka Allah lah nang aku kehendaki, Allah lah nang aku tuju. Nabi Yusuf sendiri tuh kaget kayak ini kan. Biniku nah artinya dapat hidayah dari Allah luar biasa, perubahan. Tetapi Nabi Yusuf, aku ini ujar Nabi Yusuf sama aja sebenarnya kan ada urusan nafsu. Kalau ini marga nafsu hendak berkumpul nih kan. Tahu benar Nabi Yusuf nang kayak itu lah. Memang Nabi Yusuf malah jadi tadi. Cuma ujar Nabi Yusuf bahwa kita ini jangan nang ibadat. Napa ngaranna? Tapukus menganggap nangaran ibadah itu tadi iya nang kayak sambahyang, berzikir dan sebagainya. Melayani laki itu bagian daripada ibadah juga, mendidik anak, bahkan mencari dunia. Apabila kita tujuannya gesan ongkos ibadat itu jadi ibadat juga. Bahkan ujar Nabi Yusuf jadi aku nih hendak membawa ikan guringan karena Allah sudah menjanjikan bahwa dari rahim ikam itu akan lahir 2 anak pun yang akan menjadi nabi. Lalu paham Siti Zulaikha. Ya kayak tulun ampe sambayang dulu lah ya. Iya Nabi Yusuf. Kita beribadat nang lain pulang. Kita membunuh Yahudi pulang. Cuma maksudnya bagian daripada ibadah juga. Walau mau urusi dunia, walau berkumpul berdua lagi bini. Niatnya jaka kayak kita napa? Niatnya mudahan jadi anak soleh, memperbanyak umat Rasulullah. Supaya seluruh gawian kita jadi ibadah. Karena kita sadar sudah bahwa hidup kita ini untuk ibadah. Itu satu pelajaran bagus gasan kita. Antar utama dan ya Pak sebujurnya gasan bibinian lalakian Bang, cuma karena tokohnya nang kita bicara akan ini bibinian kayak itulah seharusnya ketika orang sudah dapat hidayah. Betubat bujur-bujur. Bahkan cintanya kepada Nabi Yusuf nang asalnya disebut cinta nafsu. Itu asalnya tuh cinta nafsu. Sekarang cinta lah lawan Nabi Yusuf cinta juga, tetapi sudah berubah ngarnya cinta karena Allah. Di situ bedanya tuh, cinta nang bujur itu adalah cinta karena Allah. Jadi kenapa maka mencintai Nabi Yusuf? Karena kita memang ini adalah orang nang menunjuki kita kepada Allah. Jadi kayak itulah kita cinta kepada guru kita cinta kepada orang-orang soleh. Kenapa itu cinta karena Allah? Karena mereka itu memang seharusnya dicintai. Karena mereka itu berada di satu lingkungan tadi nang di situ jalan Allah, di situ ada Rasulullah, di situ ada orang-orang soleh. Kita wajib mencintai berataan. Pada saat nangka kayak itu, ketika cinta kita kepada apapun itu sudah berubah statusnya dari cinta nafsu menjadi cinta karena Allah. Pada saat itulah kita akan merasakan nikmatnya ibadah. Pulang maka itu telah. Jadi nikmat ibadah itu akan terasa ketika cinta kita kepada dunia ini sudah berubah menjadi karena Allah, bukan karena nafsu. Ujar Nabi di dalam sebuah hadis, salasun man kunna fihi wajada halawatal iman. Ada 3 sifat, 3 akhlak nang barang siapa ada di dalam hatinya, niscaya dia akan merasakan manisnya iman, manis lezatnya taat, indahnya munajat. Pertama, ayyakunallah wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Yang pertama, hendaklah Allah dan Rasul itu di nomor 1 akan paling kita cintai di dalam hati. Kemudian wa ayyuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Tiada mencintai seseorang kecuali karena Allah. Jadi pindah, cinta lawan laki karena Allah, cinta lawan bini karena Allah, cinta lawan anak karena Allah. Walaupun ini kada gampang nih lah, ini sulit. Tetapi dengan nomor 1 tadi bila kawa bujur kita cinta kepada Allah dan Rasulullah itu lebih daripada yang lain. Insya Allah yang kedua ini kawa manggiring. Kenapa maka kita cinta tadi lawan anak? Karena ini alat kita beribadat, ini titipan Allah. Allah nang maulah bukan kita. Anak kita ini titipan Allah. Dan ini alat kita takarrub kepada Allah. Asal kita didik bujur-bujur sesuai dengan nang dilajari Rasulullah. Inilah nang akan memberatakan timbangan kita di akhirat. Seluruh amal ibadatnya nang saleh itu akan dihitung jadi amalan kita tanpa mengurangi amalannya. Idza mata ibnu Adam inqata amalu illa min sadaqatin jariyah wa ilmin yuntafa'u bihi waladin saleh. Seluruh ibadat anak itu ada di timbangan mamanya, ada di timbangan abahnya. Maka cintailah karena Allah, bukan karena ini anakku, kada.
Tetapi karena ini adalah amanah Allah, hamba Allah, ini umat Rasulullah yang sedang dititip lawan aku. Nah, dua. Kemudian yang ketiga, wa ayyakraha ayyauda fil kufri kama yakrahu ayyuqdhafa fin nar. Bahwa dia benci kembali kepada kekafiran sebagaimana dia benci dilemparkan ke dalam api. Artinya kadada tagaritik hendak bebulik ka kesesatan kita bahari. Artinya pulang taubatan nasuha. Jadi apabila kita sudah seluruh kesalahan sebesar apapun kesalahan kita bahari, seperti Siti Zulaiha tadi menyembah matahari, sudahnya macam-macam maksiat yang lain sampai berusaha berselingkuh, macam-macam saja. Cuma sudahlah, itu masa lalu, lupakan masa lalu. Sekarang kita bertobat bujur-bujur kepada Allah. Ya Allah, ulun hendak memulai kehidupan nang hanyar. Ulun mengaku tak salah jalan, jauh daripada jalan pian. Ulun berada di jalan kemurkaan pian selama ini. Sementara nang ulun pakai modal ulun mengerjakan itu nikmat pian. Ulun kada sadar. Sekarang ulun sadar, ulun hendak bujur. Lalu pada saat itu mulailah kita bertobat bujur-bujur. Sederhana aja tuh, cuma memang harus dimulai kayak itu. Langkah awal orang hendak selamat, hendak mendapatkan di dunia hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, itu dimulai dengan tobat. Tobat itu adalah tekad di hati kita, ketetapan di hati kita bahwa aku mulai saat ini hendak merubah cara hidup nang salah dengan cara hidup nang bujur. Cara hidup nang dahulu menurutakan nafsu, sekarang hendak menurutakan Allah. Nang dahulu syaitan nang aku ikuti bisikannya, sekarang Rasulullah yang hendak jadi teladanku. Itu dimulai dengan proklamasi ngaranna kebulatan tekad. Bahkan secara zahir kita mulailah dengan mandi, lalu mengambil air wudu, lalu kita sembahyang sunat wudu, baca qul ya qul huwallah. Begitu berdiri pulang, hanyar usolli sunnatat taubati rakaataini lillahi ta'ala. Allahu akbar. Saja aku sembahyang sunat taubat 2 rakaat karena Allah Ta'ala. Baca Fatihah. Apalagi sambungannya betuntong Fatihah. Walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Walau annahum idzalamu anfusahum, kalaulah mereka itu ketika sudah merasakan bahwa mereka zalim terhadap diri mereka. Kita ini membawa awak ini salah, awak ini titipan Allah, amanah Allah kepada kita, tetapi nang seharusnya dia itulah alat untuk beribadat, tetapi malah kita buang-buang waktu, disuruh menyasahi dunia, dibawa maksiat. Itu zalim kita terhadap diri kita sendiri. Walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka, lalu datang mereka itu kepada engkau, kepada Rasulullah, fastaghfirullah, lalu mereka minta ampun kepada Allah, wastaghfara lahumur rasul. Pada saat itu jadi makanya di hati kita, wahai Rasulullah, ulun lagi batubat, tolong pinta akan pian juga ampunan lawan Allah. Jadi bukan hanya kita nang menghadap Allah, tetapi Rasulullah itu mesti dibawa, karena Rasulullah lawan Allah itu kada berpisah. Jadi jangan Allahnya aja nang diganang, Rasulullah nang jaka kaya berduduk batampat, cuma maha suci daripada batampat. Allah Ta'ala itu di samping Allah itu Rasulullah. Jadi ketika kita menghadap Allah, Rasulullah jangan ditinggal. Bahkan Rasulullah nang ianya fastaghfirullah wastaghfara lahumur rasul. Kada cukup sekadar ikam aja minta ampun lawan aku, kok ampuni kata itu, minta ampunakan lawan Rasulullah. Ya Rasulullah, ulun ni betubat lawan Allah, minta ampun, cuma pian jo minta akan ampun. Lalu wastaghfara lahumur rasul, lalu meminta akan ampun karena Rasulullah kasih, ya Allah, ini na umat ulun lagi menghadap piannya minta ampun, ampuniakan ya Allah, ampuniakan ya Allah, ampuniakan ya Allah. La wajadullah tawwabar rahimah. Pada saat itu engkau mendapatkan Allah Maha pemberi tobat, Maha kasih sayang. Baca waktu itu pelan-pelan, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah 3 kali. Hanyar bismillahirrahmanirrahim, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, dan seterusnya. Rakaat kedua baca Fatihah. Imbahnya sudah tuntung Fatihah, baca wa may ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu tsumma yastaghfirillah yajidillaha ghafurur rahima. Wa may ya'mal su'an, barang siapa sudah mengerjakan kejahatan, au yadhlim nafsahu, atau sudah zalim terhadap dirinya sendiri,
Summa yastaghfirillah, kemudian diminta ampun kepada Allah, yajidillah ghafurur rahim, dia akan mendapatkan Allah Maha Pengampun, Maha Kasih Sayang. Lalu baca pulang perlahan-lahan, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Anyar baca bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahad, Allahus samad. Tuntung rakaat kedua salam, angkat tangan, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sana'tu. Lihat di Imdad halaman 234 dan seterusnya. Jadi berarti bangun kita tuh sebelum subuh. Lah, bangun sebelum subuh barangnya saparapat jam enggak, setengah jam enggak. Jadi caranya tadi hendak betubat tadi mandi dulu, apalagi dasar junub juga sudah. Mandi dulu, mandinya mandi tubat. Mandinya tuh niatnya tuh aku hendak sembahyang tubat, aku hendak bebersih. Jadi waktu mandinya aja sudah berniat aku ini sebagai pembersihin, aku hendak bebasuh. Ane aku nang hanyar nang 2016. Edisi terbaru. Jadi lalu dimulai kayak itu tadi. Itu ada tuh besusun sudah guru menyusunkan ujuran dan ulun bacakan yang insyaallah cari aja di Imdad tuh ada tuh. Jadi mulai kita kayak itu tadi tak mandi, baudu, lalu sampai yang sunat udu, besusun aja tuh bersambung aja tak di Imdad tuh bacaan itu insyaallah karena pariksa, mudahan kada tak salah ulun menyampaikan dah. Imba itu sambungannya tadi sampai yang sunat udu, tonton yang sunat sampai yang sunat tobat, karena sambungannya sampai yang qabliyah subuh. Karena orang sasalahnya tuntung itu baca istighfar aja lagi, astagfirullah, astagfirullah, kalau nyapar lu bapadah lawan Allah pandir bahasa kita, ya Allah, ulun bertobat, ulun tolong ulun supaya kau taubatan nasuha, ulun hendak bujur di jalan kian, ulun hendak berada di belakang Rasulullah, ulun menyesal, ulun telah mengerjakan demikian banyak dosa. Isinya walladzin apa wafil ashar hum yastaghfirun. Di waktu sahurlah mereka itu beristighfar. Itu diantara orang-orang yang dipuji oleh Allah di dalam Al-Quran. Waktu sahur tadi sebelum subuh, barangnya saparapat jam ke setengah jam, disitulah waktu kita sampai yang tubat. Lalu kayaknya banyak orang bang subuh, nyar sampai yang sunat subuh. Di situ ada juga pulang baca alam nasrah, baca alam taraka, itu sudah disusunkan guru kita sabujurnya cuma ya menakah mandak Imdadnya. Bangaran mana musia juga bangaran Imdadnya sudah. InsyaAllah ini kita mengambil pelajaran daripada Siti Zulaikha aja nah. Ketika sudah salah sepanjang hidup sampai tua salahnya. Tetapi ketika sudah mulai tobat, kayak itulah taubatnya bujur. Lalu pantas menjadi pasangan Nabi Yusuf alaihissalam mulai di dunia sampai ke akhirat insyaallah. Tak kumpullah di dunia di akhirat. Jadi pelajaran kita ini nang iya supaya ya walaupun banyak benar wa fi qasasihim ibratun liulil absar di dalam Quran atau di dalam kisah Nabi Yusuf itu disebutkan kita kawa mengambil pelajaran yang saling banyakan daripada seluruh kisah. Bahkan kalau lalakian ulang kisah di situ ada juga yaitu saudara-saudara Nabi Yusuf nang 10 orang tak. Itu kalau orang mengambil pelajaran yaitu lah nang 10 nang jahat itu ada ulama lah mulai mereka merencanakan mahiri apa itu Yusuf itu lebih dicintai daripada kita oleh abah kita. Dan seterusnya lalu merencanakan rencana jahat sampai seterusnya. Itu ada ulama nang menghitung kejahatan saudara-saudara Yusuf itu lebih daripada 10 kejahatan. Bahkan ada nama hitung hampir 20. Ini salah lawan syariat kah? Demikian banyak kesalahannya termasuk membuang Nabi Yusuf pada dalam sumur, lalu bakar ramput, membunuh kijang pilandokan apakah nang dianukan ke bajunya, lalu mengaramputi abah, maulah abah sedih dan seterusnya. Lalu dijual pulang Nabi Yusuf dipadahalkan budak nang lari. Sampai akhirnya mereka itu bertamuan lawan Nabi Yusuf, lalu akhirnya mereka bertobat. Tetapi nampak mereka itu sama lawan kisah kita tadi itu pelajaran dari Allah itu bertawassul. Datang lawan abah, ya abana istaghfir lana inna kunna khati'in. Ya abana istaghfir lana inna kunna khati'in. Wahai abah kami minta akan ampun lawan Allah. Itu bertawassul ngarinya pada kawai kalau seorang bertawassul aja ya Allah ampuni ulun, cuma seorang mengaku rasa terlalu hina diri kita nih, ada orang mulia kita ajukan pian aja nama minta akan ampun, itu tawassul ngarinya Allah yang melajari.
Sebagaimana orang Islam dilajari Allah, walau annahum idzalamu anfusahum, itu jauka dahulu datang kepada Rasulullah. Hanyar fastaghfirullah, hanyar minta ampun, wastaghfar lahumur rasul, Nabi pun meminta akan ampun, hanyar diampuni oleh Allah. Itu dalil yang paling kuat bagi tawasul. Itu sebujurnya orang-orang yang kada percaya tawasul tuh, ayo silahkan. Namun rasa hebat. Kayaknya di akhirat tuh merasa akan tuh. Berarti orang kedua nih, ya Allah mulai sidang siapa nang wani datang kepada Nabi Adam. Nabi Adam macam kedua nih. Itu hebatnya tawasul tuh. Allahumma ati sayyidina Muhammadinil wasilah. Memang Nabi kita itu dijadikan wasilah. Dan ketika Nabi anak-anak yang 10 orang tadi datang kepada Nabi Yakub, Abah sidin kami mengaku salah, wahai Abah, ternyata kamilah nang jahat. Ading kami memang lebih pantas disayanginya, lebih baik. Bukan hanya baik rupa Nabi Yusuf itu, tetapi nang ianya baik itu akhlak. Kalau baik rupa hajat, akhlaknya kada baik, orang kada denang ketujuhnya. Muntungnya ketujuh kasar, tangannya kasar. Siapa nang ketujuh? Jadi bukan sekadar penampilan luarnya Nabi Yusuf itu nang menjadi abah sayang, tentunya bisa memang akhlaknya nang baik, inner beauty. Tahu kecantikan nang dari dalam ini, nah itu nang penting. Amun rupanya kok kurang lebih aja. Kayak apa rupa kita bila akhlak kita baik. Jamalnya Nabi Yusuf itu memang luar dalam. Tetapi sebenarnya nang maulah orang jatuh cinta barataan itu nang sampai di sisi Allah itu dicintai karena kelakuannya, akhlaknya. Lalu ini tadi minta akan ampun, akhirnya diampuni Allah juga. Barataan menjadi wali-wali Allah. Kasapuluhnya dang sanak Nabi Yusuf itu menjadi wali Allah. Bahkan ada yang menyebut mereka itu diangkat ke 10-nya menjadi nabi, walaupun itu lebih dhaif. Nang mu'tamadnya ke 10-nya itu menjadi wali-wali Allah. Makanya diisyaratkan oleh Allah mereka itu sebagai bintang. Kada mungkin seseorang itu disebut sebagai bintang kecuali mereka itu kawa diulah jadi ikutan, yaitu para wali-wali Allah. Ya abati inni ra'aitu ahada asyara kaukaba wasyamsa wal qamar ra'aitahum li sajidin. Itu aku melihat 11 bintang. Siapa 11 bintang? Dang sanak barataan mereka itu adalah bintang. Ashabi kan nujum, ujar Nabi, sahabatku seperti bintang, fabaihi muqtadaitum ihtadaitum, yang manapun kalian ikuti. Itu gambaran tadi, pelajaran bagi kita bahwa walau sudah tua kita nih, walau sudah panjang hidup kita ini kesalahan-kesalahan, tetapi harus ada titik balik, itu harus ada. Tobat itu harus kita mulai nang bujur-bujur. Bukan sekadar istighfar dimuntung, tetapi kada perubahan, tatap aja nafsu jonang kita turutakan. Ketika kita bujur bertobat, pada saat itulah titik awal perjalanan kita. Dibalik daripada tobat atau sesudah tobat, itu isinya mahabbah. Isi sesudah tobat mahabbah. Karena dahulu kita ini kada tahu kisah terhadap Allah. Nang Allah cinta lawan kita luar biasa, Rasulullah cinta lawan luar biasa, tetapi kita malah mencintai nafsu kita, menurutkan nafsu kita. Tetapi kita timbul kesadaran, ya Allah, ternyata pian luar biasa kasih sayang, terlalu banyak nikmat nang pian bari. Seluruh nikmat nang pian bari ini karena kecintaan pian memberi alat kepada ulun gasan kebahagiaan ulun, dan kebahagiaan itu kada ada lain kecuali beparak lawan pian. Ternyata karena kajahilan ulun, kabungulan ulun, malah ulun bawa macam-macam berjauh daripada pian. Sekarang ulun sadar, ulun menyesal. Seluruh nikmat ini kayaknya akan dipertanggungjawabkan di hadapan pian. Nah sekarang ya Allah, ulun kembali ke hadapan pian. Tarimalah ulun. Dan Allah berjanji akan menerima kita dengan gembira. Tidak ada orang yang gembira menerima kedatangan seseorang melebihi kegembiraan Allah ketika mendapatkan ada seorang hambanya yang bertobat kepadanya. Wallahu jar Nabi, sungguh Allah Ta'ala itu la afrahu bi taubatil abdi, lebih gembira dengan tobatnya seorang hamba daripada seseorang yang kehilangan kendaraannya, untanya, dan seluruh makanannya sampai dia putus asa, lalu tiba-tiba datang kembali kendaraannya tadi. Lebih gembira daripada itu. Dan itu tanda bahwa Allah selalu menunggu kita, selalu menerima. Saban malam tuh, saban waktu bersahur tadi tah, bila sudah berlalu ujar Nabi 2/3 malam Allah mengutus malaikat, dibuka pintu langit pertama itu. Saban malam Allah Ta'ala mengutus malaikat nang bakuriak ke bumi sini. Wahai orang di bumi, siapa nang merasa berdosa, ayo minta ampun, Allah ampuni. Ayo siapa merasa bersalah, bertobat, Allah menerima tobatnya. Hal min mustaghfirin, hal min taibin, hal min dhi hajatin, hal min mubtalan,
Hal min napa tadah? Hal min mustalbirin fa aghfirullah, hal min taibin fa atubu alaih. Ayo ya Tuhan, siapa nak hendak minta ampun ku ampuni, siapa hendak bertobat aku terima tobatnya, siapa nak ada hajat aku kabulkan hajatnya, siapa nak kena bala aku selamatkan, aku afiatkan daripada bala. Nah, cuma seorang mengaruh aja. Nah, guru kita tadi malah jari bangun. Amunnya kadinginan bau dua aja. Amunnya kawa mandi. Nah, lalu sembahyang sunat wudu, lalu sembahyang sunat tobat. Mau sunat tobat napa lagi? Beristighfar, mahadahadang subuh wabil ashari hum yastaghfirun. Insyaallah karena merasakan nikmat sekalinya jadi hamba Allah. Nikmat sekalinya jadi umat Rasulullah. Nah, lalu berniatlah mudahan mulai saat ini aku nang baik-baik aja, aku akan berubah. Aku 2016 lain pada bahari. Aku yang dulu bukanlah yang sekarang. Paling kadang nang dahulu jahat sekarang baik kayak teh. Barang aja. Kita mencintai eta lawan anak, lawan bini, lawan laki, cuma sekarang kada lagi. Dahulu karena nafsu, ini anakku, ini biniku, ini lakiku, ini duitku, ini. Kada sekarang ini karena alat-alat kita berataan gesan mendekatkan kepada kekasih kita nang sebenarnya. Nah, makanya lawan laki pun ya, wahai lakiku, cintai aku sekarang karena Allah. Aku mencintai kamu pun karena Allah. Ada lagunya kala, cintai aku karena Allah aja. Jadi berubah itu ampe nang karena kekasih hatiku lagi toh kada, karena Allah aja sekarang udah. Wa ayyuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Kemudian yang ketiga tadi bertobat daripada dengan taubatan nasuha. Bila sudah itu merasakan nikmat tadi tah. Wajada ujar Nabi halawatal iman, merasakan manisnya beriman. Dan mudah-mudahan kita diberi Allah taala manisnya iman. Mudah-mudahan di hati kita diberi taubatan nasuha. Mudah-mudahan di hati kita diberikan Allah kecintaan yang lebih kepada Allah dan Rasulullah lebih daripada yang lainnya. Dan mudah-mudahan kita tak kumpul lawan orang-orang saleh, orang-orang yang dicintai Allah Ta'ala mulai di dalam dunia sampai di surganya. Amin ya rabbal alamin. Ala hadzal niyatu ala kulli niyatin salih ila hadratin nabi wa ali baitil kiram. Al-Fatihah.